Jotono hambai, khulumbaikha. Phainai 29 tarik March mase Sonibar din, 1ta tamani jorao Udaipurni Tripureshwari Higher Secondary School ground o Gomti District Tipra Motha bai kobokjak kaisa kotorma panda wngnai. O panda o chini bubagra phaimanjak phainai. Tei bo TWF, YTF ni joto leaders rok phaisok phainai. Chini o luku kuthum panda o Gomti hangkorni joto lukurokno ang koboknani muchungo, phaidi chwng bubagra bai baksa o luku kuthum panda o manjak lainai. Tei manjak laiwi chini hani odhikar, chini political rights, economic rights, je bubagra fight khai tongmani no chwngbo loge rwlaiwi. Hani bang joto chini YTF ni warriors, TWF ni warriors, Tipra Motha ni warriors rokno bo koboknani muchungo. Nirok bo haino chini bubagrani je message romani, chini rights no fight khainani bagwi je chini bubagra chwngno dagimani no, nogo nogo thangwi, kami kami thangwi, jate o 29 tarigo Tripureshwari Higher Secondary School Ground Udaipur o jotono nukhung thwiwi phailainani bagwi tei thansani mari phunuknani bagwi phaibaidi hwnwi chini warriors rokbo ma koboklainai. Hani bang ang haini hai kobogo Gomti hangkorni jotono o luku kuthum panda o 20 hoite 25,000 chwng oro gathering wngwi chini thansani mari bwswk kotor chini bubagrani loge o tong omo chwng phunuklainai.